Bueno, busquemos aceite y harina. ¿Y ahora qué tengo? Sí. Se trajo su carrito. Pensé que era un carrito. Ahora salsina, sobres de salsinas. Busquen uno que se llme salsina. Una manzana y una colombiana. ¿Qué pasa? Ay, marica, ¿cómo sigue? Póngalo. Dame tu mujer, José. Dime cuando me la llevo. Sal ya. ¿Limón ya? No. Limón. ¿Eso será una libra? Toca pesarlo. ¿Dónde está el otro? ¿Esta es la Y? Esta es una Y que va para arriba, sí señor. O sea que esta es la que... Acá es donde yo llegué cuando acompañé caminando. O sea, esta es la entrada. Para Mar. Vamos a la casa de don Eliezer a grabar la canción de los inolvidables del ayer que se llama Mujer Ingrata. O sea, sector Pedregal Alto y de la vereda La Independencia. Uy, llegamos a la casa. Listis. Buenas. Siga. Buenas. Buenos días. Buenos días. Buenos días. Don Benjamín, ¿cómo están? ¿Cómo está? Don Marcos, ¿cómo está? Buenas tardes, días, señor Esther. Hola, don Eli. ¿Qué más? ¿Cómo les va? Bien, sí, señor, ¿cómo está usted? ¿Ya listos? Entonces vamos para Toquilla. Que Toquilla es un caserío, eso es de Aquitania, ¿cierto? Sí. Aquitania, Boyacá. El lago de Tota está a 3.015 metros sobre el nivel del mar y Toquilla está encima. Vamos hoy a visitar y a entrevistar a don Benjamín Gutiérrez, que hace parte del grupo de los inolvidables del ayer. Hoy pues básicamente vamos a seguirlo en su cotidianidad, en su día a día. ¿Aló? Aló, hola don Benjamín. Sí, señorita, ¿ya están aquí en Toquilla? Sí señor, ya Mira, llegamos. Pregunten ahí, aquí terminando la recta, ahí donde hay el restaurante, pregunten qué hay para qué la entrada, dónde es la entrada para el colegio y para la capilla, y ahí para acá vengan. Ah, bueno, pues ya creo que estamos yo estoy ahí pendiente. entrando. Yo estoy pendiente acá. Bueno, sí señor, está Bueno. bien. Bueno, don Benjamín, ya nos vemos. Bueno, sí, señorita. Bueno, hasta luego. Este es mi humilde ranchito, acá. Bonito. Este es mi humilde ranchito, mi casita. Siga. Sí. Nosotros somos toquillanos. Todos cuatro somos toquillanos. Creo que hoy en día ya mis compañeros viven en el Pedregal Alto. Ya hace unos años que se fueron para allá, pero nuestra agrupación cuando hay un baile de San Pascual que nos invitan, somos inseparables. Allá vamos los cuatro a hacer nuestra música, nuestra melodía, lo que sabemos. Nosotros comenzamos la agrupación. Mi padre fue el maestro de nosotros. Él enseñó, mi padre se llama Faustino Gutiérrez, él enseñó a Eliezer Pérez a tocar la bandola andina, el requinto y el tiple. En esa época no había más instrumentos. Ellos hacían su música, ellos tenían también su grupo. Yo conocí la música sanpascualera por mi padre, porque él era rezandero y músico. Él rezaba la novena de San Pascual y era artista. Entonces, pues yo a la pata de él, de pequeño, cuando me acuerdo, pues yo eché a conocer escuchar la música sanpascualera y yo la grababa acá y yo a veces le robaba la bandola o el tiple o el requinto a mi papá y
y me ponía a ensayar la música. Sigan por ahí para acá. Sigan. Él es mi altar de mi San Pascual, de mi protector de mi salud y de mis bienes. Siguen los testimonios de las personas que en la vida de Pascual Bailón fue un santo que colaboró mucho, que hubieron muchos milagros, que intercedió ante Dios por muchas personas enfermas, que hizo brotar agua de las rocas, haciendo la oración y encomendándose a Dios, que aparecían muchas cosas que se habían perdido porque él intercedía, porque él hacía la intención, la oración y le colaboraba a los vecinos. Entonces fue un líder en la comunidad, fue un líder en la oración, fue un líder en el convento, en el servicio, todo eso. Y a los 100 años de muerto, Pascual Bailón lo declaran como patrono de las obras eucarísticas. Buenas. Buenas. Buenos días. Buenos días. Buenos días. Don Benjamín, ¿cómo están? ¿Cómo está? Don Marcos, ¿cómo está? Buenas tardes, días, señor Esther. Hola, don Elías. ¿Qué más? ¿Cómo les va? Bien, sí, señor, ¿cómo está usted? Ya, listos. ¿Cómo estamos? Tocan, tocan. Están bien. Está bajito. Ay, cuadre la guía. Vamos a grabar lo que es instrumentos, o sea, las cuerdas, todas de una, sin voz y sin guacharaca. La voz y las voces y las guacharacas las vamos a grabar sobre lo que grabemos. No me va a atacar. ¡Auxilio! Me va a atacar ese man. No, señor. Hola, buenas tardes. Bien. ¿Nos llevas a mostrar después a su casa? Bueno, listo. Bueno, pues acá entramos a la pieza, al patio. Hacia allá queda la pieza y bajando queda la cocina. ¿Y ese señor quién es? Mi abuelito, ¿Y cómo se llama tu abuelito? Enrique. Enrique. ¿Y qué hace tu abuelito? Él trabaja y también tiene un grupo con sus amigos que se llaman Los Inolvidables del Ayer. La música pascualera es que le hacen un homenaje a un santo que se llama San Pascual Bailón. Y uno toca toda la noche y mediodía el día domingo, porque posiblemente es que las fiestas de San Pascual se las hacen sábado por la tarde y el domingo hasta mediodía. Yo empecé con el maestro Eliezer Pérez de la edad de más o menos de 10, 12 años. Empezamos por ahí a entrenar y fuimos muchos servidores de San Pascual Bailón, en las fiestas de San Pascual Bailón. El primer tema que yo hice, fue cuando estaba joven y tuve una decepción. Fue el primer tema que hice, me inventé. Después le hice un tema a la masacre que hicieron en la Sarna. Por ahí trato de enseñar a mis nietos, que está como el que veo acá, a ver si de pronto no se termina nuestra tradición de la música. Sí, la recuerdo, muchacho. No quería hacer. No sé qué, queda muy pesado. Espera a ver si arrisco. Otra vez la rama. Por este lado. Bueno, pero gracias a Dios que le dejaron su proyecto, alguna cosa. Sí, qué chévere.
Una buena noticia. Chévere para todos. Vamos a grabar lo que es instrumentos, o sea, las cuerdas, todas de una, sin voz y sin guacharaca. La voz y las voces y las guacharacas las vamos a grabar sobre lo que grabemos. Porque engañaste a mi pobre corazón. Porque lo hiciste, mujer, dime por qué. Si mi ama siempre te dio sincero amor. A por la mula. Vamos por la mula. Ya no está juguetón. Ya no está tan juguetona. Ah, no, ahora está más dócil. Ay, ahora sí. Ahí te estás haciendo sonrisitas. Jenny, sé que fue la que domó su corazón. Ay, caramba. Oli. Yo no la he saludado, pero me da miedo. ¿Qué hubo? A mí me da miedo. ¡Ay, hijo de puta! Hola, hola. Todo bien. Se está grabando para otro lado. Marica, pero ¿qué hago si no me puedo concentrar? Chao. Chao, gordo. Estás grabando para otro lado. Chao. Voy a grabar a las mulas de mis compañeros. Pues me dedico pues siempre en la finca y a las composiciones y todo eso, veterinaria y peluquería también. Este es el manejo veneco que llaman. Uno pues al componer siempre trata de componer algo del campo o de las flores o de los arrendajos, de los alcaravanes o de cualquier bichito. Entonces sí, verdad, es bueno que la persona que vive en el centro de ciudad, pues, aunque se escuche y conozcan lo que es un pajarito, qué calidad es. Y sí, les vendes a ella, siempre le vendió la leche a ella. No, y la música es muy buena para la mente, para la salud, para todo eso, porque al menos tiene la memoria despierta. Queda un poco de tiempo por ahí, hay gente que se aburre por nada. Y sabiendo ese arte, pues coge una guitarra uno y puntea y se le dedica y hace se extrae uno ahí. Y es muy bueno para la salud, para todo, el pulmón, todo eso, mantiene más sanito y todo. ¿La puntera? Sí, señor.
Pero después entonces, ¿cómo lo hacemos? Pero después le pueden ajustar siempre la de la guacharaca. Sí, señor, sí, ahorita lo hacemos después hoy mismo. Porque después ya entonces, ya la sola guacharaca y... Muy bajita, la voz central no se escucha. Entonces, sí, grabamos las 3. Abuelito, venga y se toma primero las pastas de la atención. No, que yo me las tomé esta mañana, ya. Ay, para el coro entonces. Voy a correr. Gracias. ¿Está bueno? ¿Qué es eso? Ese hombre es un Pues se llama whisky. que hace hierbas y todos son conjuros. Whisky casero. ¿Usted para qué iba a tomar, hombre? Sí, ve dónde. Es un whisky ¿Cómo está casero. rico? Este es un whisky casero que se prepara en la casa. Pero no ves que estoy tomando Tome. antibiótico. San Marcos no puedo. Hay otro ya al señor. ¿Y cómo lo preparan? Eso, más tarde le doy la receta. Bueno. Sí, es un whisky preparado en la casa. ¡Wow! Es un aguardiente que llaman barzalero, pero entonces esto se Este lo prepara- llaman, su propio nombre es chirrich. Pero esto lo llaman, Ya va con otro preparativo. lo llaman tapetusa, lo llaman mataburros, lo llaman eso, le tienen un poco de nombres. ¿A ese? Sí, esto es Pero su propio nombre es Será que chirrich. primero era blanco, que le echan eso. Pero ya ahorita ya esto es whisky guayacense. Sí, eso se De prepara la con un industria poco de licorera de perfumes, Boyacá, de San hierbitas, Antonio, de plantas. Toquilla, bueno. Tiene alcohol. No traje la tasca. Pues ¿por qué no la pone ahí? Pero si hay micrófonos para eso. Es un disco viejísimo. Es un re. Súbale un poquitico. ¿Y sexta? Bájale otro poquito. Súbale un poquitico. No, La primera. es que le están afinando ahí. Sí. Súbale un poquitico. ¿Es un sí? Sí. Ahí. Entonces ahí yo creo. Ahí es que ese micrófono acá con la voz también la guitarra. Concentrados, por favor. ¿Sí? Para hacer plaquetas. Aquí. Entonces yo estoy grabando también. Grabando sonidos. Ando cámara 1 y cámara 2. Cámara 2. Listo. Vamos a grabar por fin a Don La Eliezer. entrevista de Don Eliezer Porque estuvo malo. Pérez. Primero estuvo 15 días hospitalizado, después salió y después otra vez lo hospitalizaron 13 días. Sí. Y Don Eliezer es el maestro de los demás y a su vez fue alumno del papá de Don Benjamín, Benjamín Gutiérrez. que estuvimos allá en Toquilla, que ya tiene 90 y pico de años. Sí. Aló. Aló. Ahora sí lo escucho. Ahora sí. Bueno, Don Eliezer. Don Eliezer, ¿se acuerda que yo le había dicho a su merced que le íbamos a hacer una entrevista hoy sábado? Sí, ya han quedado de venir hoy, por aquí estoy en la casa. Sí, señor. Es para avisarle que ya vamos en camino. Bueno, muy bien. ¿Listo? Buenos días. Ay, Dios mío. Buenos días. Buenos días, los señores. ¿Cómo les va? ¿Cómo están? Bien, sí, señora. ¿Qué más? ¿Cómo les va de vida? Bien, sí, señor. Don Eliezer, ¿cómo está su merced? ¿Qué más, señor? ¿Cómo está de vida? Bien, ¿Qué señor. más, la señora, señorita? ¿Cómo está? ¿Cómo me le va? Ay, bien, será aquí fregado. ¿Sí? Eso me cogió la roya y me iba fregando antes, gracias a Dios que ya voy recuperándome un poquito. Las piezas encerradas que no hubiera habido bochinches de nada. Eso toquen en una parte donde no haya por ahí en bochinches de nada y lo dejen uno concentrarse porque eso yo que tuve por allá y sí como hice en la casa de grabación y toda esa vaina yo me di cuenta cómo es. Y la historia de mi música era que cuando había unas fiestas de San Pascual que hacían, entonces yo, puro pequeñito, yo me gustaba muchísimo la música y
y me arrimaba para el lado de donde estaban los músicos allá y se me iba grabando a la música en la cabeza. Y después entonces ya cuando más crecí ya todo, entonces ya como era el músico nombrado Faustino Gutiérrez, que era en esa vez era el duro allá. Entonces y eran compadres con mis papás, entonces me dijo, pues venga, yo le doy unas clasecitas aquí, lo enseño a afinar un instrumento y lo enseño la escala, que yo lo miro que usted tiene idea para eso. Más pepa, que fue más inteligente a la música, fue Eliezer Pérez. Ese señor tiene como 80 y pucho de años. Ese señor es muy viejo ya de servirle a San Pascual. Es un artista muy bueno. No le alcanza pa' jabón. Ayer que estaba jugando don Pancracio y doña Puna, se hacían para arriba y para abajo, pero no erraban 21. Estamos a del gusto a solteras y a casadas, la pasa que juegan poca y nunca se ven cansadas. Estamos a del gusto a solteras y a casadas. Cuando me da de cuenta, córrale con la misma guitarra que estaba haciendo Teller por las patas. Ah, mira, carajo, ya antes me puedo reír con estos alientos. Acción. Don Enrique. Hola, Giovanni, muy buenos días. Qué milagroso. Encantado de verlo aquí Hola, en el don campo. Enrique, ahora sí. Señorita Yermo, buenos días. Muy Encantado buenos de verlos días. aquí en el campo. Don Enrique, ¿cómo está su merced? ¿Ya hay un carro? ¿Van a sacar un carro? No dijeron nada. No me... ¡Ay, pato, hijo de madre! Ya me atacó. ¡Ay, hijo de puta! Quieto, pato de giro. A mí no me va a atacar, no. No, señor. Auxilio. Jenny, espánteme. Mire, me está amenazando, me está amenazando. Vamos para allá. Vamos. ¡Ay, mire este hijo de madre! Buenos días. ¿Cómo viene? Marquitos, ¿cómo está su merced? Bien, ahí con frío. Benjamín, ¿cómo está su merced? Don Eliezer. Uy, bien, sí, señor, su merced está frío. Yo me les hago por acá atrás. ¿Cómo están? ¿Cómo están? Milagros Bien, hasta la hora. Por aquí preparados a ver qué es lo que nos toca hacer hoy o qué es lo que toca hacer. Eso. Y un poquito venimos como con susto, como con ¿Sí? terror. No, ¿cuál susto? Que yo en 73 años que tengo yo, no me han hecho una entrevista a esta. ¿No? No sé. O para allá que a la emisora a tocar, yo no sé si nos irá a coger por ahí Beriberi. No. Eso ya después de que empiezan. Oh, Padre Santo. No. Eso hay que ir frescos. Que la hora sea por encima. Eso. Tiene ganas de curarse. Va a salir. No podemos El salir. policía no nos deja. Ya eso se les paró. Ese me picó, ahorita me cogió una entrada. Sí. Son territoriales. Sí. Duro. Decirle que no permite darle. Cuadre lo que se. Llamar a la emisora Qué pena que un inconveniente. Ay, mírenlo. Hasta con los dueños de Salcedo. Hasta con el dueño, miren, el chapeco, mírenlo. Ay, que dio un chaval. ¡Qué terrible! Es que esos son igual que un perro. Esos muerden duro. Oh. ¿Ya? ¿Nos viajamos? Sí, señor. Rumbo a la emisora, instrumentos todos. Y el ganso va con nosotros. Mujer ingrata, tu pasión dejó huellas en mi corazón. ¿Y Jenny qué está haciendo ahí en el computador? Pasando la canción. ¿Pasando la canción hasta ahora la memoria? Imagínate.
de canalizar y todo delicado ahí. Nosotros a mí. Sigan. Sigan, que les cogió el tiempo. Ella, como dice, a los cantantes acerca el micrófono. 7 de la mañana, 16 minutos, y hoy es viernes cultural, para que todos los oyentes se preparen todos los viernes en Sogamoso al Día. Siempre todos los viernes invitamos a un artista, ya sea de pintura, de poesía, de canto, en fin. Hoy tenemos a los inolvidables del ayer, el Grupo Carranguero, que nos acompaña hoy en este viernes 1 de marzo. Los inolvidables del ayer, que van a lanzar su canción Mujer Ingrata. ¿Quién es Jorge Eliezer Pérez, el de la guacharaca y segunda voz? Muy buenos días, bienvenido. Acérquese ahí al micrófono. Gracias. Muy buenos días. Muy buenos días. Muy bien, don Jorge Eliezer, ¿cuántos años tiene? Tengo 84 años. ¿Y cuántos años tocando la guacharaca? Llevo 70 años tocando ahí está Jorge Eliezer. Sí, señor, es guacharaca y segunda voz. Sí, claro, segunda voz. Muy bien. Don Enrique Rosas, guitarra marcante y primera voz. Don Enrique, buenos días. Muy buenos días a Sol Estéreo. Gracias por la oportunidad que nos brinda en este día para presentarnos aquí a sacar la voz al aire. Sí, señor. ¿Cuántos años tiene don Enrique? 68 años. ¿Y cuánto tiempo con la guitarra y la carranga? Más o menos 50 años. Bueno, casi toda una vida. Benjamín Gutiérrez, guitarra puntera. Muy buenos días, don Benjamín. Buenos días, José. A ver, ¿y usted cuántos años tiene? Yo tengo 73 años. 73 años. ¿Y cuánto tiempo con la música carranguera? Aproximadamente llevo 60 años. Toda la vida, toda la vida. Y don Marcos Chaparro con el 4. Muy buenos días, don Marcos. Buenos días, ¿cómo les ha ido? Bien, ¿y usted cuántos años tiene? Pues tengo 70 y ya llevo como 50 años en la música. Vea, don Enrique, ¿cuándo nació este grupo de los inolvidables del ayer? Más o menos hace unos 15 años que nos se unieron. Sí, y a toda la gente allá de la Independencia y a toda la gente Toquilla. de la Independencia, Toquilla, en toda parte que nos escuchen. Claro. Un saludo muy especial para ustedes todos. Don Jorge Eliezer, ¿a quién quiere saludar usted? Don Jorge Eliezer, ahí, acérquese al micrófono. Primero que todo saludo a mi familia, a mi esposa, a mi familia, y le doy las gracias aquí a la señora Jenny, de que nos han tenido muy en cuenta, y para venir a presentarnos yo con esta edad que tengo ya de 84 años. Todavía tocando la guacharaca. Todavía, sí, señor. Yo fui un intérprete de que duré en los Centauros del Sol. Sí. Duré 30 años trabajando en ese grupo, y por eso les agradezco aquí a ellos de que yo ya de viejito nos tengan muy en cuenta. Claro. Y nosotros, pues, vivimos muy agradecidos, y en todo caso para que los que nos estén escuchando, un saludo muy especial y muy bien. Y todo bien. Sí. Muy bien. Bueno. Don Benjamín, ¿a quién quiere saludar, don Benjamín? A ver. Principalmente gracias por la oportunidad que nos han presentado, nos han dado acá. Gracias, un saludo acá a los señores del grupo que nos presentaron acá esta emisora. Sí. A ustedes, gracias. Un saludito por allá para mi vereda Toquilla, aquí, hermosos los amigos que nos estén escuchando, un saludo para ellos, que Dios los bendiga, gracias por esta oportunidad que nos han dado ya en estos años que yo llevo. Nunca
Nunca en mi vida me han hecho una presentación, una entrevista, esta es en una emisora esta. Entonces, si algún fallito, alguna equivocación, no se preocupe, pido disculpa, no se preocupe. Don Marcos Chaparro, ¿a quién quiere saludar? Sí, a mi familia y aquí a la señora Jenny y a los compañeros que nos presentaron acá. Muchísimas gracias por la oportunidad, ¿verdad? Bueno, yo voy a despedir el noticiero y lo voy a dejar con otra canción de Los Inolvidables del Ayer, bajo la dirección general de la doctora Olga Lucía Soto González, presidenta de ASO Comunal. Estuvimos con ustedes Juan David Vargas Gutiérrez en el control master y detrás de cámaras en nuestra fanpage, y quien les habla Fabio Alberto Rodríguez. Mujer Ingrata es el tema lanzamiento que hace hoy Los Inolvidables del Ayer en Sogamoso al Día. Una mujer ingrata que ya fue mi consentida, cuando menos lo esperaba, quiso acabar con mi vida. Ingrata mujer infiel, ya no me hagas padecer, tú ya te ingrata conmigo, regálame tu querer. Ahora vuelves a mi lado, a que yo le dé el perdón, pero estás equivocada, ya no juro por tu amor. Ahora vuelves a mi lado, a que yo le dé el perdón, pero estás equivocada, ya no juro por tu amor. Así se toca. ¿Cómo se sufre? Yo le encargo a mis amigos que no se dejen creer de esa ingrata falsaria, porque lo hace padecer. Ya con esta me despido, no sufriendo por tu amor, solo espero que en el cielo siempre te castigue Dios. Ahora vuelves a mi lado, a que yo le dé el perdón, pero estás equivocada, ya no sufro por tu amor. Ahora vuelves a mi lado, a que yo le dé el perdón, pero estás equivocada, ya no sufro por tu amor. ¿Cómo se sufre por estas mujeres? Ahora vuelves a mi lado, a que yo le dé el perdón, pero estás equivocada, ya no sufro por tu amor. Ahora vuelves a mi lado, a que yo le dé el perdón, pero estás equivocada, ya no sufro por tu amor.